dam cio hna maw? 2025 Biangrei thlep nikhat zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bawl ka si. Tiah Thantlang nih a voi 11nak raltuk cawnnak tlamtling tein an dih. Chinram Thantlang peng ah hrambunh in aa dohthlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi CDF Thantlang nih a voi 11nak Basics Military Training cu tlamtling tein an dih i training dih lawmhnak zong April 28 ah an tuah kong Chinland Defense Force Thantlang nih April ni 30 ah thawng an thanh. A voi 11nak Basics Military Training ah hin ral lei thiamnak lawng si loin Chin miphun dohthlennak kongkau, ramkhel lei hngalhkauhnak le International Humanitarian Law IHL kong zong cawnpiaknak ngeihchih a si tiah Chinland Defense Force Thantlang nih thawng an thanhmi ah an langhter. CDF Palawa kum li tlinnak camtuak tlamtling tein an tuah. Chinram Palawa peng hrambunh Chin Defense Force Palawa kum li tlinnak camtuak cu April 24 ah tlamtling tein an tuah khawh tiah theih a si. CDF Palawa cu a liamcia 2021 April 29 ah rak dirhmi a si i tukum 2025 April 29 ah khan kum li tlinnak camtuak zong tlamtling tein an tuah. CDF Palawa Chief of Staff CS hruainak tangah hin battalion pali le zungruk a um tiah theih a si. CDF Palawa Chief of Staff CS Salai Joshua nih cun CDF Palawa cu Chinram hi sac ralkap kut in a luat khawhnak ding le sac ralkap an thian khawhnak ding ah pehzulh in hriam kan tlai lai. Mizapi zong nih a lamkip in kan telpi rih u. Pehzulh in ralkap thazaang, minung thazaang zong kan ṭhawnter chin lai i Chinram chung in sac ralkap pawl kan dawi hna lai. Chinram chung i a ummi dohthlennak hriamtlai phu hna he hmunkhat ah rian kan ṭuanṭi lai. Chinram ah sac ralkap an thian khawhnak ding caah le sac ralkap kut in kan luat khawhnak ding caah sac ralkap a dohmi zei bantuk phu he paoh kan ṭangṭi lai tiah a chim. Cu pinah CDF Palawa cu a liamcia 2021 in 2025 tiang i pau dohthlennak ah hin Matupi Operation, Tonzang Operation, Cikha Operation le Thantlang Operation zong ah dohthlennak hriamtlai phu hna he hmunkhat ah an ṭangṭi i kahdohnak voi 30 leng ah aa telmi zong a si. Pau dohthlennak kum li chungah hin CDF Matupi ralkap pariat nih ram le miphun caah an nunnak an pek i minung pahra leng nih hliamhma an tuar tiah CDF Palawa Chief of Staff CS Salai Joshua nih cun Khumi media ah a chim. Palawa tualchung mi panga cu Kalewa khuapi luhnak gate ah sac nih an tlaih hna. Sagaing ramṭhen Kalewa khuapi i a ummi Chekei ah Yangon in a rak tlungmi Chinram Palawa tualchung mi panga cu sac ralkap nih an tlaih hna kong April 29 zan ah Palawa peng hrambunh thawngzamhnak nih an langhter. Chinram Palawa peng Melawa khua tualchungmi Me Ling Caw, Yapuwa khua tualchungmi Aung Suan Lin le Nai Sang U, Meza khua tualchungmi Hlaing Win le Pa Chu U tiin an dihlak fonh minung panga cu Yangon khuapi in Palawa lei i mawṭaw in an tlun lioah Kalewa khuapi i a ummi Chegate ah sac ralkap nih April 27 ni ah khan an tlaih hna tiah theih a si. Tlaih a tongmi Khumi Chin minung panga lakah hin Ne Lin Caw le Aung Suan Lin cu April 29 ah khan sac ralkap nih an thlah ṭhan hna i a dang pathum cu an thlah rih hna lo caah an luat khawhnak ding ah bawmhchanh an herh tiah Khumi media nih a langhter. Kale peng thlanglei ah kahdohnak a fah cuahmah lio a si i sac ralkap pawl nih Kale khuapi chung lampi kip le Zudawr kip ah an hmuhmi hna mino paoh a ruang um loin an tlaih hna tiah Kale khuapi tualchung mi hna sinin theih a si. Kale khuapi ah Kawl kum thar hnu in sac nih tlaihkhihnak an tuah chin lengmang. Sagaing ramṭhen Kale khuapi ah Kawl kum thar tajian a dih hnu in sac ralkap nih tlaihkhihnak an tuah chin lengmang kong Kale khuapi tualchung mi hna sinin theih a si. A luancia tajian ah khan. Upa he mino he nu pawl zong mawṭaw tam ngai in an chuak hna i an i nuam hna. Kum li chung an i nuamh khawh lonak a si cang ruangah lampi cungah hla an i chuah hna i an i nuam hna. Cheukhat nih aa chawkmi paoh a lak in thil an dangh hna. Cheukhat zong nih video an lak i an post len hna caah sac ralkap pawl nih an theih hna i a si men la. Tajian lio in an tlaih hna i tajian a dih hnu tiang pehzulh in tlaihkhihnak an tuah. Cu hlan nakin an tlaihmi hna an tam deuh. Tajian ah i nuam loin a um kho lomi pawl ruangah a si i nifatin tein an tlaih hna ti thawng lawngte kan theih ko tiah Kale khuapi tualchungmi pakhat nih Khonong Burmese ah a chim. Sac ralkap pawl cu Kale khuapi i tualchungmi nih an zulhmi lamkip ah le zudawr pawl ah an lut i an hmuhmi hna mino paoh an tlaih hna. April ni 16 ni zongah khan sac ralkap pawl nih Kale khuapi um Eden tilionak tidil pawngah PDF pawl an um tiin chekhlatnak an tuah i mino pathum an tlaih hna tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in April ni 12 zongah khan Angtisa sang ah mino pasarih an tlaih hna i Mingla Uyin sang le Cikong khua zongah innchung tiang luhhnawh in tlaihkhihnak an tuah. Cu pinah April thla thawk in sac ralkap pawl nih biatak tein humhimnak an lak i Tautira sang zongah innkhat hnu innkhat ah an lut i chekhlatnak an tuah tiah theih a si. Kale khuapi ah hin kahdohnak a um lo nain Kale peng thlanglei ah dohthlennak hriamtlai phu hna nih an lak ciami khua hna ah sac ralkap pawl nih rallam an sial ṭhan i kahdohnak a fak ṭhan tiah theih a si. MNDAA le SSPP kar kahdohnak a chuakmi kong ah kaphnih hruaitu hna nih ceihmainak he a phichuak kan kawl lai tiah SSPP nih an thanh. Shan ramkulh chaklei Lasu le Tibaw peng ramri ah Shan State Progress Party SSPP ralkap le Kokang ralkap MNDAA kar i a chuakmi kahdohnak kong ah kaphnih hruaitu hna nih ceihmainak he a phichuak kan kawl lai tiah Shan State Progress Party SSPP nih April ni 30 ah thawng an thanh. April 28 le 29 ah khan Lashio le Tibaw peng ramri Namma khua le Kawngpa khua kar ah SSPP ralkap pawl le MNDAA ralkap pawl kar ah kahdohnak a chuak. Kaphnih kar kahdohnak hi hmunhma pariat ah a chuak i kaphnih kar i sikvelhnak le tlaihkhihnak hi hmunhma 24 ah a chuak. Cucaah kaphnih ralkap in hliamhma tuarmi an um tiah SSPP nih a langhter. MNDAA le SSPP hi kum hra renglo chung hmunkhat ah dohthlennak a rak tuahṭimi kan si nain 1027 operation a voihnihnak an rak thawk hnu in SSPP nih kan humhakmi hmunram chungah a lutmi MNDAA ralkap ralhmai kalmi pawl le SSPP ralkap ralhmai ummi pawl kar i biaholh aa dan caah an chimrelmi an i theihthiam lo ruangah le MNDAA ṭuanvo ngeitu pawl nih kan hmunram chung i an ralkap pawl an luh dingmi theihternak a kan tuah hmasa lo ruangah kan i hmu thiam lo i April 28 le 29 ah khan kaphnih kar ah a herh lomi buaibainak a chuak. Atu bantuk in kaphnih kar ah a herh lomi buaibainak a chuakmi kong ah hin kaphnih hruaitu hna cu tonbiaruahnak kan ngei lai i ceihmainak he a phichuak kan kawl lai tiah Shan State Progress Party SSPP nih an thanhmi ah an langhter. Kachin ah sac kuttang Shan nih hriamtlai SNA nih ralkap thlak ding ah tualchung mi 40 hrawng an tlaih hna. Kachin ramkulh Mongin peng Hoping khuapi ah rithaisii a tawngthammi hna tal in tualchung mi 40 hrawng cu sac ralkap kuttang Shan nih National Army SNA nih ralkap tlakter ding ah an tlaih hna kong Kachin hrambunh thawngzamhnak nih April ni 30 ah an langhter. April 27 ah khan Shan nih National Army SNA nih Myananda sang chungah rithaisii a zuartu hna umnak inn pawl an luhhnawh i rithaisii a tawngthammi hna le a pawngkam i a umkalmi tualchungmi hna zong an tlaih hna tiah tualchungmi nih an chim. Rithaisii a zuartu hna inn pathum hi artlang in an um. Inn pakhat cu an rak kulh i tlaihkhihnak an tuah. Rithaisii a tawngthammi minung 30 hrawng an rak um. Rithaisii zuartu a tawngthammi hna le lamcung i a umkalmi tualchungmi hna tal in minung 40 hrawng an tlaih hna. Cu chungah kum 60 leng upa cheukhat zong an i tel. Tlaih a tongmi hna hi sac ralkap kuttang Shanni hriamtlai phu SNA nih Kanyimyan khua lei ah an kalpi hna. Cuka lei ah cun kan va kal hnawh hna i kan nawl hna zongah an duh lo. Anmah lei minung a simi Shanni pawl nih an kan zulh nain an duh ṭhiam lo. Kan thlah kho hna lo tiin an rak kan ti, tiah tualchung mi cheukhat nih an chim. Sac kuttang Shanni hriamtlai SNA pawl nih an tlaihmi hna cu Hoping khuapi in meng 25 aa hlatnak hmun i a ummi Mokang peng Kanyimyan khua um SNA training kainak hmun ah an kuat hna i ralhmai ah kalter ding in an timhlamh hna tiah theih a si. A luancia April 23 zongah khan Hoping Indo-Cikar lampi cung um Namung khuapi ah tualchung mi pakua cu sac kuttang Shanni hriamtlai SNA pawl nih an tlaih hna i pehtlaih khawh an si lo tiah Kachin hrambunh media cheukhat nih cun an langhter. Kalewa peng khuate pathum ah sac nih bomb an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak an liam. Sagaing ramṭhen Kalewa peng chung i a ummi khuate pathum ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak an liam kong Kalewa People Defense Organization nih an thanh. April 29 chun ah Kalewa peng chung i a ummi Cuinang khua, Singang khua le Kazat khua ah kaphnih kar kahdohnak a um lo nain sac ralkap nih Y-12 vanlawng in bomb an thlak ruangah Cuinang khua le Kazat khua ah kum 52 pa pakhat le kum 54 nu pakhat cu hmakhatte ah an nunnak a liam i a dang tualchung mi pathum nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Sac ralkap nih atu bantuk in bomb an thlakmi ruangah tualchung mi pa pakhat le nu pakhat tiin minung pahnih an nunnak a liam i minung pathum nih hliamhma an tuar. Cun minung umnak inn pathum zong a rawk i tualchung mi hna cu khuachung ah um ngam ti loin a himnak hmun kawl in an zaam hna tiah Kalewa People Defense Organization nih an thanhmi ah Ah nihnih chung kahdohnak ah sac panga an thi, a dang pahnih an tlaih hna. Mandalay ramṭhen Minchiam pengkomh Taungta peng chungah rallam sial in a lutmi sac ralkap pawl cu dohthlennak hriamtlai phu nih nihnih chung an kah hna caah minung panga an thi i a dang pahnih an tlaih hna. Cu pinah meithal zun hnih an lak kong Pagan Belu Army in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. A luancia April 26 ah Myaung U le Ngatayo peng chungin Taungta peng nitlaklei ah rallam sial in a lutmi sac ralkap palik le Pyusawṭhi Front thazaang zathumnak tlawm lo cu April 27 zingka ah khan Tada khua in Taungkhamau khua lei an kal lio ah dohthlennak hriamtlai phu nih hriamngan hriamhme in an kah hna tiah theih a si. Cu hmun ah kaphnih kar suimilam pakhat leng chung kahdohnak a chuak i dohthlennak hriamtlai phu pawl vuanfang an i zat lo caah caan karlak chung hnu an pil. Pagan Balu Army an rak phanh in minute 30 leng chung an kah ṭhan hna nain sac ralkap lei nih cunglei in an bawmh hna caah hnu kan pil ṭhan tiah Pagan Balu Army in ṭuanvo ngeitu Kozi nih a chim. Cu hnu ah April 28 zingka ah Ṭaungkhamau khua in Cohpadang peng Thosia khua ah rallam sialmi sac ralkap pawl cu Thosia pin khua pawng um mipi ralkap ṭangṭi phu nih an kah ṭhan hna i kaphnih kar kahdohnak suimilam pathum chung a rau. Kahdohnak chungah sac ralkap lei nih voiruk tiang hriamngan kap in an bawmh hna hnu ah Ngatayau khuapi lei ah an kir tiah theih a si. Nihnih chung kahdohnak ah Sergeant tal in sac ralkap panga an thi i a dang pahnih an tlaih hna. M22 meithal zunkhat le hriamnam dang an lak. Cu pinah platoon tal in minung 33 nih hliam an tuar tiah theih a si. Nihnih chung kahdohnak ah Sergeant tal in sac ralkap panga an thi i a dang pahnih an tlaih hna. M22 meithal zunhnih le hriamnam dang an lak. Cu pinah platoon tal in minung 33 nih hliam an tuar tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Pagan Belu Army, Popa Production and Guerrilla Force PPGF, Nyaung U pengkomh Battalion 5 le khuafonh dang hna nih an kalpi tiah an langhter. Sacu peng ah sac ralkap thar pathum hriamnam he mipi sin ah an i fonh. Magway ramṭhen Sacu peng ah hramhram in sac ralkap ah luhter a tongmi ralkap thar pathum cu hriamnam he mipi sin ah an i fonh kong Southern YSO ODF in ṭuanvo ngeitu Aung Maung nih April ni 30 ah a chim. April 26 ah Yesaco khuapi ah hrambunhmi Khalaya 258 in sac ralkap thar Kawsitu Caw cu kutcheh bawm lunghnih, 5.56 kuan bawm pathum le 5.56 kuan fang 102 he mipi sin ah aa fonh. Cu pinah April 25 zongah khan Yesaco khuapi hrambunh Khalaya 256 in sac ralkap thar Ko Chit San cu 5.56 kuan fang 500 he mipi sin ah aa fonh. Cu bantuk ṭhiam in April 24 zongah Yesaco khuapi hrambunh Khalaya 257 in sac ralkap thar Chit San zong MA1 meithal zunkhat he mipi sin ah aa fonh tiah theih a si. Atu bantuk in mipi sin ah aa fonhmi sac ralkap thar pathum cu laksawng ah tiin tangka kan pek hna. Meithal aa putmi minung pakhat hi sing 35 kan pek i a dang pahnih cu sing hra veve kan pek hna pinah a himnak hmun ah kan thlah hna tiah Southern YSO ODF in ṭuanvo ngeitu Aung Maung nih cun a chim. Tu peng ah sac nih cunglei in kahdohnak an tuah i tualchung mi pali an nunnak a liam. Pagu ramṭhen Ngiaule Peng pengkomh Mu peng ah a luancia April 28 ah khan sac ralkap nih cunglei in kahdohnak an tuah caah tualchung mi pali an nunnak a liam i a dang pahnih nih hliam an tuar tiah Karen National Union KNU nih April ni 30 ah an langhter. A luancia April 28 zing suimilam pahra le cheu tluk ah khan Mu peng Kangentan khua ah sac ralkap nih cunglei in kahdohnak an tuah i Doma Khan Wing kum 50, U Seng Yan kum 48, Do I Shwe Wing kum 44 an nunnak a liam i a dang kum hnih hrawng nungakchia pakhat le kum 50 leng pa pakhat nih hliam an tuar tiah an chim. Cu bantuk ṭhiam in zing suimilam 11 hrawng ah sac ralkap cunglei kahdohnak in Yuachi Inn khua ah Maung Ting Zaw kum 27 mi a nunnak a liam tiah KNU nih an langhter. Sac ralkap kahdohnak ruangah Kangintan khua ah umnak inn pali a rawk. Cu ni ṭhiam ah Shwecin peng Tayetamin khua zongah sac ralkap nih cunglei le hriamngan in kahdohnak an tuah i phungki sianginn pakhat a rawk tiah theih a si. Kahdohnak ruangah Shwecin peng chungin tualchung mi a thong leng humhimnak ah an zaam i an kir ngam rih lo tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Ram chaklei rawldawr pakhat ah meikanghnak a chuak i minung 22 an nunnak a liam. April 29 chun suimilam 12:25 ah khan Taluk ram chaklei Xiongning ramkulh chung um rawldawr pakhat ah meikanghnak a chuak i minung 22 an nunnak a liam. Cu pinah a dang pathum nih hliam an tuar kong ṭuanvo ngeitu nih an chim. Rawldawr hi donh hnih in sakmi inn a si i meikangh lio caan hi thli a hran tuk lio a si ruangah rianrang in meikang nih hmundang a tlaih colh. Rawldawr ngeitu zong palik nih an tlaih tiah tualchung thawngzamhnak nih an chim. Nak a chuah ning hi hlathlainak an tuah lio a si i hi kong he pehtlai in thilsual tuahtu cu phunglam ning tein hremnak kan pek lai tiah Taluk President Xi Jinping nih a chim. Innsaknak le rianṭuannak hmunhma hna ah venhimnak a derthawm ruangah Taluk ram ah hin atu le tu in meikanghnak a chuak. Taluk ram chaklei Hebei ramkulh Nursing-home a kang i minung 20 an nunnak a liam tiah an langhter. A luancia January thla chung zongah khan Beijing nitlak chaklei market pakhat ah meikanghnak a chuak i minung pariat an nunnak a liam. A dang 15 nih hliam an rak tuar. Mah thil a can hlan thla zongah khan Taluk ram nichuahlei Yangchiang khuapi rianṭuannak hmun a kaang i minung pakua an nunnak a rak liam tiah theih a si. Tuzing ka thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuah piak cio ding in kan.